Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamul atammanil akmalan al-mutalazimani ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, "Ittaqillaha haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Artin, takutlah, bertakwalah kepada Allah di mana pun kalian berada. Mbe-mbe taoq ibu-ibu, bapak-bapak, entah itu sendirian maupun di banyak orang, tetap dia takut ojok Allah Ta'ala. Ndeq saq sepi doang taoq takut, atau rame taoq ndeq takut, kebalik, nggih. Rame taoq takut, sepi ndeq takut. Mun rame ndeq semel, maling, nggih. Lilet. Laguq mun sepi jaq, yaq te. Yaq te maling. Itulah sifat manusia. Nggih. Mauq maling zaman mangkin anu ruse. Selaq jamaq maling niki nggih, lapuq ape tebait. Tong-tong gas masih bih mangkin nggih. Badek-badek mun senine kari-ari masih paling jage nggih. Nah, onyaq-onyaq bapak-bapak nggih. Oleh sebab itu, maknai base Nabi niki, bapak-bapak, ibu-ibu, ittaqillah. Takut ojok Allah Ta'ala, baik rame maupun sepi. Ndeq saq rame doang taoq pacu ruen penzikir te. Maka-maka sepi mauq celilat mele lalo pelai. Ndeq pas rame doang taoq bagus takbir, Allahu Akbar. Berayat dengan ayat-ayat yang panjang, nggih. Mun mesaq anjak ka becat engkah sembahyang. Nah, ye saq ndeq meleq niki, nggih. Aden saq pade angen baik rame maupun sepi. Ndeq meno, bapak-bapak? Insyaallah nggih, pacu-pacu ruen bapak-bapak anjak. Ndeq girang saq riaq-riaq. Pokok sembahyang yang rame, yang sepi, yang tetaon maupun ndeq, Allah Ta'ala niat, nggih. Ndeq niat saq lain. Ye kene ittaqillah haitsuma kunta. Mbe-mbe taoq ibu-ibu ne tetaon doang siq Deside Allah Subhanahu. Innallaha bima ta'maluna basir. Kepenoq ayat-ayat saq mengatakan Allah itu Maha Mengetahui. Allah itu Maha Mengetahui. Tetaon doang sedetil-detil pegawean mut gaweq eleq baun dunie niki, yen pedas di hadapan Allah. Ndeq bau yaq gelut Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, sopoq cerite laeq ibu-ibu, araq seorang raja yang menyuruh menterinya atau ajudannya untuk boyaqan buah-buahan. Kebetulan leq kebon niki penoq buah-buahan saq aran raje wangi. Telu ajudan niki ngoyang lalo boyaq. Ape ninte patah nani aku yaq lalo jok luar negeri. Araq pertemuan, muq boyaq buah-buahan saq maiq-maiq. Nggih, unin ajudan saq telu niki mun lalo boyaq. Saq sopoq jaq napi unin, oh raje boyaqan ni muq harus maiq-maiq, harus saq masak-masak. Saq sekeq jaq ape unin, oh ndeq ke boyaqan saq masak-masak. Saq berembe boyaqan saq setenge-tenge masak. Saq kenah-kenah mun saq periksaan unin siq raje. Nah, mun saq ketelu jaq ape unin, duru meh boyaqan mun saq lalo bukaqan siq raje unin saq telu niki. Muq pacu bae duru bih sin kaunan leq karung. Wan saq mboyaq muq menghadap raje. Wah bih penoq karung, wah te, wah no, wah. Nah, mun nani saq baum tie sangom seminggu. Ie jari sangom. Maq lentengam lawang nani. Nah, saq duru ni paling susah. Apen kaken seminggu-minggu. Nah, mun ha masak jaraq tadah tanuq maiq-maiq. Apel masak, manggis masak, paoq masak, ie menoloq. Nah, mun setenge matang jaq araq tadah masih nggih. Ni haq duru ni jaq rugi begodol, wah. Mun paran jaq bagi raje, muq bagi nie masing-masing. Tecobaq isiq raje. Nah, ie contoh niki ibu-ibu. Mun yaq bait-bait kepeng caleg, mun ndeqm tonjok, jaq nyalaq ambah, maraq basen Tuan Guru Nuruddin nggih. Ndaraq dose laguq nerake lain peseok saek, nggih. Pade kene nike? Pade. Ya ampun, bareh kemalem, mum haq lile-lile jaq muq pisiq bae Tuan Guru niki. Tiang niki 100 laguq ndeqman nonjok uni. Tiang niki 25 laguq ndeqman nonjok. Nggih? Nah, sai salaqan ndaraq anu pade entat melet siq kepeng. Batur juring melet siq kepeng. Lajut melet. Mbe saq dateng ya ie mun tonjok, nggih. Ndeqn bene batur lajut. Pade doang, nggih. Ya ampun, ittaqillah. Ninde saq pisiq-pisiq muq aoq unim ndeq, mun heleq julun batur jaq ndeqn semal bait. Laguq mun setedoq-tedoq jaq mun gaum mun. Nah, niki berarti belum takut ojok Allah Ta'ala. Mun tetu-tetu takut ojok Allah Ta'ala, ndeq naraq angen yaq gaweq saq ndeq-ndeq. Baik eleq julun dengan maupun eleq kesepian. Ie aran dengan top niki nggih luar biasa. Nomor 2. Ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Adim pade hapus pegawean saq lengeq niki siq pegawean saq solah. Alhamdulillah, mauq ngaji mangkin, muq mudah-mudahan pegawean saq lengeq-lengeq niki tapus siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nomor 3, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Adim pade gauli selapuq manusie niki dengan akhlak yang mulia. Ie saq nikmat tau terut niki, ibu-ibu, bapak-bapak. Dakaq sawah semet nggih, laguq nikmat tau praktekan. Berembe entan ade saq khuluq atau berakhlak dengan mulia niki, termasuk mun tebeng berutang niki adet becat entat nyaur. Nendeq embekeh tetagih. Niat bebeng seminggu, muq jangke setaun-taun di niniq nyaur. Pas tetagih muq bengel. Kerasan suare nie terus. Nah, ye saq mele teladar wah niki nggih. Padahal penoq kepeng sien nyaur laguq lunatin ndeq mele nyaur. Kendeq meno ibu-ibu nggih. Bapak-bapak. Girang meno. Engkah maraq menike nggih. Mun naraq kepeng siq nyaur, saur. Ninde antih ha? Antih muq maten laun. Nggih, maraq baruq niki anu berutang kepeng caleg, mum saur. Mbe lain, wabih saur si kepeng. Nah, ye aran nyaur niki nggih. Kemudian eleq menunaikan utang, menunaikan janji, meno akhlak doang nike sami jamaah. Begitupun juga ketika pelungguh sami araq entat besiaq kance batur. Araq entat saling singgung kance batur, aruan taq endeng, aruan taq berebeng maaf. Nende antih sening ha Idul Fitri bae nggih. Laun muq mate, laun sebelum Idul Fitri. Sening Idul Fitri lemaq toq endeng maaf kunin. Salaq. Piran saq mauq menyerepek, ande muah mauq ganggu batur, tersinggung isiq napi aran, isiq suare, mut lalo endeng maaf. Ye paling solah niki ibu-ibu, nggih. Termasuk akhlak dengan Islam saq paling mulie, bejuluan endeng maaf. Laguq araq tao kire-kire maraq nike? Aran. Alhamdulillah, nggih. Berarti wanita solehah doang niki, nggih. Sehingga Rasulullah mengatakan, "Sil man qata'ak, a'ti man haramak, wa'fu man zalamak." Lalo boyaq dengan saq putusan silaturahim, beng dengan saq pelit ojok pelungguh. Terus ampuni, beng maaf dengan saq zalim ojok pelungguh. Araq wah sumpaq, kebeng naneh maaf kuni. Araq wah jagur kentok, ak maafam semeton. Kire-kire bau maraq niki? Insyaallah nggih. Araq wah paling manok em sekarung, ak kebeng aneh. Araq wah paling montor, maraq dong gurune Roden. Lantung-lantung isin montor, nebih isin, tao maling niki base nggih. Montor tuan guru, mun degetih oyang-ayang. Kualat maling niki ya nggih. Nah, niki jaq mun tuan guru jaq insyaallah temapan nggih. Niki gemes base nggih, berarti hai ha maling nu aruan dapet tulak nggih. Nah, mun wah tuan guru doang ndeqman mampu, jaq apelagi pelungguh. Nah, nggih, ye taq sulit. Saq berebeng maaf atau halal niki saq sulit. Yen berajah. Ande naq monte-monte tebau jaq adeqn nggih. Laguq mun montor jaq begaq ajin niki. Ndak juluq. Nah, nikilah problem eleq kehidupan sebagai panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, silaturahim ojok dengan saq putusan silaturahim. Pelungguh membesiaq kance ipar, kance mentoaq, kance pisaq. Setaun-taun ndeq muah lalo boyaq, mangkin lalo boyaq. Nende sejangke mate muah naq kene innalillah, ampun taonan mate. Ya ampun taon sakit. Aneh piran sakit uni. Ndeq tuah lalo pite. Sekali-kali sami jamaah nggih, naraq keluarge serapet-rapet boyaqan sekali due. Nah, napi anda? A'ti man haramak. Pelungguh saq wah mauq kecewa siq dengan ndeq muah tebeng-tebeng rasaq empaqan misal. Wan piaq kolam, maraq 10 kolam. Laguq elong-elong ndeq tuah mauq. Nah, niki kendeq bebalas. Muq tetican amah sugih, muq bedoe searan kebun duren, nggih. Berhektar-hektaran. Lalang semberaq bejual tansuh ojok bale muq tetangge saq pelit uiq niki muq ambun doang. Pelot, menani jaq unin terus nggih. Hai suruq ndeq bek saran empaq enu ni. Nah, ni jaq aneh besus ambun bae. Nah, itu yang salah. Itu yang tidak boleh. Ndeq kanggo bendem aneh adeq nie pelit, ite yat pemurah. Tao maraq niki jamaah lanjut. Ndeq insya Allah doang laguq ndeq tao. Tao mape ndeq? Nah, jujur bapak niki. Pak Haji nie jujur ndeq tao. Berarti ande taq pelit ojok Bapak Haji niki jaq sumur ndeq taq tanjaq-tanjaq nggih. Mbe leq pelungguh? Lanjut. Nah, lanjut leq niki muq mewarisi akhlak Nabi niki memang sulit sami jamaah. Saq telu niki sekeq bae. Mbe tao yaq paut idap, yaq tao jalani. Silaturahim ojok musuh, yat beng dengan saq pelit ojok ite, atao yat maapan dengan saq wah paling montor. Nah, sukah maraq basen dengan semoyang, sukah. Sukah saq telu niki. Tuan guru mungkin masih nyedeng-jedeng angen nggih. Nah, mun ite niki normal doang tat begawean nggih. Sai saq pemurah ye mut tanjaq. Sai saq girang dateng ye mut ayuq. Sai saq girang solah ojok ite ye wah mut junjung nggih. Pade saq maraq caleg niki, saq boyaq doang yat lecok nggih. Mun dah gitaq irung jaq ndeq taq lecok. Boyaq muq plus endah bi, plus kepeng. Boyaq-boyaq ndeq araq kepeng masih ndeqn mujarab. Ndeqn laku. Harus beboyaq, kance harus araq no, jaq insyaallah yo menteren niki nggih. Mun ndeq kediq endah, muq pade-pade satag jaq sere mandin. Selae kalah siq 50, 50 kalah siq 100, 100 kalah siq meno terus manusie niki boyaq mbe saq beleqan. Pade doang nggih, tantih baraq beleqan, mbe beleqan. Pertame nyaq tebait, due tebait, tebait, muq mbe telecok, saq paling beleq. Nah, ye saq wah nerake niki basen Tuan Guru baruq nggih. Ye saq temproh ojok nerake. Muq mele pelungguh ojok nerake? Laput ndeq mele nggih. Mudah-mudahan saq tejaoqan leq api nerake. Mudah-mudahan araq manfaat ojok pelungguh sami. Kurang lebih tiang tunas ampure, agung sinampure. Walillahil hamdu wal minnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.